abaningi and baye besenyukela. Hallelujah. Banomgwebo awukho. Abizwe sakaphinde abuye endamuzogweka. Amen. Amen. Imali ukwatanye imhlabathi bana abakwazi uyazi. Hallelujah. Amen. Umgwebo noba awuzayo ukhayicilongo namhlanje kanye ngomso. Amen. Amen. Into eyenzeka yintoni? Umuntu vele ephila namhlanje nakuthina phakathi avela bhubha. Amen. Amen. Nobhubha ntoni na? Ubhubha kwakhe ngalamzuzu umphefumulo useyumzimba. Umphefumulo ngqo endawo usebenzela kuyo. Amen. Kukhona indawo ekho iHadesi. Kukhona indawo ekho iParadesi. Amen. Amen. Athi ke mapostile ayifanele ukuba abantu abaseHadesi baphume bangelephi eParadesi. Why? Even because eHadesi kuyasha. Hallelujah. Umuntu phaya ulangazelelwa noma amanzi angayixuza wona abonisa okwalwini lonke. Amen. Ingakiphi ukufa kukho uyasha. Amen. Hallelujah. Amen. eParadesi kule ndawo khona okuhlele khona uLazaro noAbrahama nangalabo uYesu wayethola emhlabeni wakiwo wayekhona wafika eHell waqonda izitho kuSathana waqala ukubhuza uAbrahama kwiParadesi. That is why iBhayibheli indoda ehleli ngapha nendoda eyibethele ngapha uyesephakathi kwawo yathi xa ubuyise emkalini bakho ondikhumbule Yesu wabese kwanamhlanje nawuba nawe phi Paradesi kabawo. Hallelujah. Amen. That means Paradesi kabawo indawo emnandi yokuhlala yokulinda imini yokugweba kumnandi kuyo. iBhayibheli wabhubha uLazaro wabhubha nomezi wakho ezityebi. Nxa efika umezi wakho ezityebi wahlala phi eHadesi wabhubha uLazaro wahlala phi eParadesi. Wonwaba uLazaro sathuthumbiseka isityebi. Hallelujah. Amen. Umgwebo ngulowo. Amen. Njoba impilo ngasingalasibela khaneni ngihamba komgwebo. Amen. Amen. Umgwebo intoba iBhayibheli phaa kukhona impethu emtyayo umuntu ayifi nomuntu akafi. Amen. Amen. Umlilo uyavutha awucimi. Ngaze ngibonze mina ngimhlele kahle yini. Ithi indawo phaa kukho abantu abathi namhlanje oyini na Nkosi ude ugwebeni nina. Bayabuyela nini namhlanje? Amen. That is why la Nkosi said 12. No posting ithi sithaze baphume phi eHadesi. Amen. Angene phi eParadesi. Ngenxa bayazi bamgqobo ukuthi soqhubeka. Hallelujah. Apho kukhona impethu emntuntu angafi tu. Apho kukhona umlilo ovuthayo athaya pheli tu. Hallelujah. Amen. That is why iBhayibheli itshaba lokugqibela ezabe libhangiswe yintoni? Ukufa kungabikho. Xa kungekho ukufa that means umuntu uzawuthi impethu angafi athi inhlungu qha. Umgwebo ke lo. Hallelujah. Amen. Kanti nxa uthi ungene kwezokona zonke kwezoHadesi kwezoParadesi ungene noYesu ngoba buhle empilweni yakho. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. NjengoLazaro ithi mozandawo phaya uLazaro wayesesifubeni sikabani? Sika-Abrahama. Etheni ethuthuzelwa yabe indoda isityebi ithuthuzelwa. Amen. Amen. Nakho umgwebo ufuna omnye ufumana kudala. Hallelujah. Amen. Kuzoqale qala uzobe kube khona umgwebo kuqale kubekho amaKristu ayi-1 kuba ngoba amakristu athini ayalwa bodwa. Amen. NamaKristu awakayiqondi uba yintoni intsindiso. Hallelujah. Amen. Uthi ngomntu ozindisiwe nxa kufuneka uba makeluse umntanakhe amsewathi lomncinci amelise ngomxhele ikhombo. Amen. Amen. Uthi abe ngumakoti ahambe athenge i-German breed yabo yaseGermany ancikiswe ngumakoti sengoseyavuya kala lele yinto yamantoni yamaXhosa ayonto yamaKristu. Hallelujah. Amen. Onke ndimvesi umaye zithi kwa ubuKristu obo yinto esuka kuSathane nakhomba iyakuda awukazogwetya nyanyani. Hallelujah. Amen. Because xa izobuya sikuba khona amakhampasi amaKristu azobedibene ngokuyimani. Hallelujah. Amen. Yonke ezithina amaKristu lesuka kuSathane kungenxa yoba abantu bebehamba noYesu bengaziwa kodwa ngobani. Ngoba abantu besaziwa ngoThixo ngabantu abanjengabaFarisi, ngabantu abanjengabo behlala phi kwisinagoge behlala enkonzweni. Amen. Every day befunda iTestamente endala uYesu ekabikho okusazwa bona bakaThixo.
Kwafika uYesu kodwa yelo lo uyiphilisa into kaMoses. Kodwa wasimbetheni afe. Amen. So abantu baye bajoin abantu uYesu. Abaziba kodwa ngobani for inkonzo because abengahambi behlala enkonzweni kanje. Abehamba izithetho, abehamba umzi nomzana, ahambe iziqeko nezixeko, behambe eshumayela yonke indawo, nalabo bangene khona ade babhalile lo bhalo fuba beqonda sizohlala sihamba, abeyohlala sihamba, sizohlala sihamba, abantu bethe beshumayela izwi. Baqonda okay, iy'cebo xa sibathinga wena masithi ngamaKristu. Amen. Amen. Ngoba hamba noYesu. Haleluya. Amen. Akusanga kusho uthixo uba aba nantoni ngamaKristu. Amen. Kwatsho ihlabathi. So lo mfundisi eshumayela izwi ukuthi hayi la nto sokusathana. Amen. Amen. So yena uzozama bakuphele ulethwa ngamaKristu. Amen. Amen. Yami nje ugxeka uthawela izinto ntoni ngamaKristu. Kanti nxa ethe umuntu kumntu ngumzalwane wathi ndingumfundisi, wathi ndingumsindiswa, wathi ndingumprofeti, wathi ndinguthixo, wathi ndinguYesu, andilungelo lonke lamagama lawo. Amen. Amen. Ngoba kaloku ubuKristu obuchaza ntoni? Intambiso. Haleluya. Amen. Xa kuthiwa the anointed one, chaza bani? uKristu uYesu. Haleluya. Amen. So xa sithile ngolo hlobo besisezazi into sirayithi. Amen. Amen. Haleluya. Amen. uYobi wayeyinto ekhangele engeyonto. Haleluya. Amen. Wathi umuntu yinto ezinomfazi. Amen. Amen. So namaXhosa mose ayakwazi athi mna into kanigalo. Haleluya. Nami ndayisosithuko esiyana asinonto isithuko nxa uthi uyinto. Amen. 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 Haleluya. Amen. Amen. Ngoba uyazazi mase kuba ngunyana kaThixo. Haleluya. Amen. So abazalwane masijonge into yoba uYesu uyaphila uhamba nathi mihla yonke. Haleluya. Amen. Amen. And akahlukahlukani nathi. Haleluya. Amen. Kuleni ipasika ndifuna into yoba uzixele empilweni yakho ubusindisiwe. Haleluya. Amen. If ever ungamkeli uyefilanga namhlanje. Amen. Amen. If yazi umuntu ongamkeli awuzukwazi ukumazi. If ever ungahambi naye awuzukwazi ukumqonda. If ever bengekho kuwe iziva ngathi inkonzo ibimnandi, inkonzo ibimbi, inkonzo ibanga, inkonzo ishushu, kanti ngoba noyiqonda. Hallelujah. Amen. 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 Yafunda verse 8 kwaseKorinte bokuqala. Ithi ngoko ke ukwenza umthendeleko masikwenzeni, masingawenzi sinegwele elidala negwele lobubi nelokungendawo, masiwenze sinezonka ezingenagwele ezingenasibindi ezinenyaniso. Amen. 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 Kanti aqhubeka ifunda ba nongayeke ebhayibhilini zakumane ukufundele okwami. Haleluya. Amen. Elithanda into bazokufunda into ekhoyo bafuna ikhoyo. Haleluya. Amen. Ithi phaya masingawenzi umthendeleko sinegwele elidala negwele lobubi nelokungendawo, masiwenze sinezonka ezingenagwele ezingenasibindi ezinenyaniso. Amen. Amen. Andiphiwe ukuthi besithe mna ndiyinyaniso. Amen. Ebexela yena ndithi Amen. so sithi mawufuna senze into ngantoni? Inyaniso. Amen. Amen. Singathi sinegwele elidala sibe nobubi enhliziyweni zethu. Haleluya. Amen. Okanye sisele iwayini sicule kabubi. Amen. Amen. Kulabo ufuna sitheni silungise inhliziyo zethu khona engasokwazi uthini ukusela iwayini. Amen. Haleluya. Amen. Ithi masingawenzi umthetheleko sinegwele elidala okanye sicinga izono zethu zawo-2021. Amen. Amen. Ngoku kunamhlanje yintoni 31 idata ndithi 31 kaMarch. Amen. Haleluya. 2024. Amen. Masiqale namhlanje ukuphila negwele elitsha. Amen. Amen. Masiqale namhlanje ukuphila nepasika engubani? Yes. Haleluya. Amen. Masiqale namhlanje ukwazi uba sihamba sinentambiso, sihamba sinamandla, sihamba nomnini mandla onke, sihamba nabani? Nomnini mandla. Haleluya. Amen. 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 So that's why I'm speaking now with the Yesu. Haleluya. Amen. Ukwenza lo mthandazo nawe nawo bonke abantu abathi Nkosi Yesu udinga imvuselelo, udinga amandla angawakho, qalela pha. Haleluya. Amen. Udinga ubutsha,